Мен не хапар айтайым, Джимми, в общем, биз, мен сабий болуп, сен Учкуланнга келсенг, къууанып аллынга чабып, къаллай бир къууанч бере эдинг бизге. Келе эдинг бизге келсенг, тёгерегинге джыйылып, кече джукъламай, сени хапар айтханларынга тынгылап, ёхтеп, къууанып тура эдик. Кетсенг, кедиринги сакълай эдик. Письмо джазгъанынгы да айт, хапар меннге, письмо къалай джаза эдинг? Письмо къалай джаза эдим? Юйде эски посудада письмола таба эдим да. Уллуларыма ким джазгъан эди, алай. Сора андан къарай эдим да, орус сёзлени кёчюре эдим. Кесимден да бир затла къошаргъа кюреше эдим да, джаза эдим. Здравствуйте, дорогая сестра Джимми. Ийгеним да анда ташатын эдим да, атамы эгечи почтальон эди, ачып окъуп къояр деп уяла эдим да. Нурджан, Семёнова Нурджан, хо. Сора ташатын иерге кюреше эдим. Ачып окъуп ашырып иее эсе, билмейме. Келе эди письмола, огъай, келе эди. Сора ие эдим. Анга да къууанып, сакълай эдим. В общем, детствода кёп немебиз бола эди алай. Аллынга къарай эдик. Сора эл ол сагъатда бир-бирин бек сюе эди. Бу сагъатда да болур, но джыл кете барса, джаш адамланы, уллайгъан адамла ангылай болмаз. Ол сагъатда радио джокъ, телевизор джокъ биз гитче сагъатда. Бир къарт келип, бир ныгъышда бир джерде олтургъан, тёгерегине джыйыла эдик. Ол хапар айта эди, таурух айта эди, не джашаудан хапар айта эди. Бу бир табайуу хапар айта биле эди ол сагъатлада. Чибин учханны эшитирча болгъан шум болуп, аны тёгерегине джыйылып, ол да джумушу болса да, миллет сабийледен джанына тиймей кёп хапар айтыучан элле. Уугъа баргъан хапар айта элле, ишлегенден, джашаудан, кёчгюнчюлюкден хапар айтханла да бола элле. Сабий болуп, хо-хо деп, уллу эсибизде туталмай, кёп затны барын да унутханбыз, но хапар айтханлары былай джюрегини тёрюнде къалгъан, ол сабийлик заманда къартладан эшитип. Къайдан былай хапар айта эте билсенг, муну айтырма деп тургъанынгда къатышаса, неме эталмайса, къаласа, но кёп хапарла айтып тынгылаучан эди. Сюргюнню юсюнден не хапар айта элле, эсинге бир тюшюр, джаным. Нени юсюнден? Сюргюнню юсюнден. Энди аны юсюнден кёп. Къайдам, эсинге не тюшдю, айт аны. Энди сабийликде хар ким ол уллула, къартла айтхан хапарлада, кими джашауундан хапар, кими кёчгюнлюкден хапар айта эди. Тынгылай эдик биз да, кёп затны эсибизге да алмагъанбыз, джашлыкъ этип, конечно. Но Азиягъа баргъан сагъатда, дунияны сюрюп алып баргъан сагъатда ачлыкъдан кёп адам къырылгъан. Но миллетни мындан эрлай сюрюп чыгъып алып кетгендиле. Атам хапар айтханнга кёре, немесинден, мындан алып кетген сагъатларында. Эртден бла эртде атамы атасы Басият отун этерге къулакъгъа чыкъгъанды Учкуланда, Кечерукъланы къулакъ деп барды. Биз аны тюбюнде джашагъанбыз. Ма аны башында мындан солдатла адамны айлана тургъанын кёрюп ата башлайла да, миллет чабышып, къычырып, кючден тыйгъанла. Былай да былай ол сизни былай этеригизни билмегенлей чыгъып кетгенди, бу адамды, Басият ол, деп къычырып, таууш этип, къычырып, чакъырып, бери тюшюрселе. Ызына. О, солдатла болгъанны машинагъа джюклей туралла, машиналагъа. Алай кёчюрюп кетгенле, хо, къарт атамы. Студебеккерлеге. Мындан ары атып, уруп къояр джерлеринде миллет хахайны басып, кючден тыйып, алай неме этгенле деп хапар айта эди атам аны юсюнден. Джолда бара кёп адам ёлюп, вагонланы чыгъарып, эшикге салдырып кете эдиле, басдырыргъа, джукъ этерге эркинлик бермегенле, ёлгенлерин кёпле, саула джыйылгъанладан да игилик кёргенле болгъан, уллу ачлыкъда, къыйынлыкъда, къачхыда барып, ашар затлары джокъ, джукълары джокъ, анда миллет да джанлары чыгъып, убийцала келгенле, адам ашаучула келгенле деп айта эдиле бизге деп, алай айта эдиле хапар. Къуру мени атам-анам хапар айтхан тюл, башха хапарла айтханла да, бары да бирчаракъ эдиле. Хар ким кесини тюшген джерине кёре болур эди, но ол заманда, ол къыйын заманда кеслери да Азияда да, ол сагъатда ала да алай аламат джашагъан болмазла, къазауатны заманында ауур болгъанды да джашау. Но была да барып ол кёзюуге тюшгенлеринде, кючден джазгъа чыгъып, экинчи джаз кёгет баш чыгъа тебирегенинде бир кесек ёлген да азыракъ болуп, дыгалас этгенле ансы. Ёлгенлени джерге басдыралмай кесек тиширыула, сабийле къалгъанла ёлгенлени басдырыргъа. Эр киши табылмайын. Кесекчик къазып алып басдырсала къышхыда, итле да аланы чыгъарып, ёлюклени ташып, чачып айланнган хапарны айтыучан эдиле. Аллах, Аллах, Аллах. Кёп аллайла болгъанды. Артдан миллет джарашханды, ишлеген миллет кюрешип, анда да аякъ юсюнде тургъанды. Кёп адамла андан иги неме да джыйып, ызларына къайтхан сагъатда аякъ тиреп келгенле кёпле болгъанла. Бери келгенден сора да юйлерин алалмагъанла, кишиге юйлерин сыйырып алыргъа эркинлик болмагъан, сатып алалмагъан. Учкуланда да джашаймы эди гюлжюлюш? О, Учкуланда. Бизни юйлерибизден, э? Барында да джашагъанла, юйлени бир къауумлары чачып агъачларын алып, алып кетгенле да. Юйле, агъачларын да алып кетген. Таш юйле къалгъанла, а Учкуланда кёбюсюне тёнгертки юйле эдиле да, алгъын топуракъ баш тёнгертки юйле. Аланы, иги юйлени гюрзюлюле ол сагъатда чачып-чачып алып кетгенле. А не бла алып кете эдиле? Машинала болгъан болур ол сагъатда гюрзюлюледе, алагъа гюрзюлюле тургъанла, бери тюп джанлада, башха элледе, башха бир элле тургъан эсе, ким биледи? Ну, Учкуланский район бары, Теберди зат бары гюрзюлюле тургъанла. В общем, кеслерини юйюн сатып алгъанла, бир къауумла юйлерин чачханла, юй да джокъ, сатып алгъан, договориться этип алгъандан сонг, сатып алыргъа да кишиге неме бермегенле. Кеси желающий болмаса сатаргъа, аны барып даулап сатып алыргъа да эркинлик бермегенле. Аллах, Аллах, кёрдюнгмю ол ишге? Сора дагъыда ал хапар айтды, сенле немени, Кочубеевканы Хрущёв Къарачайгъа берген дейди. Ма мында Кочубеевканы, джерни алып, Невинномысскийни къатында, не? О, алайгъа орун алыгъыз деп. Бери кёчюрге джюрюп айланнган онглу уллу адамлары Къарачайны Хрущёвгъа джюрюп, неме этип, хапар неме этген сагъатда, Хрущёв джерини тау джер болгъанын, битим зат болмагъанын, барын неме этгенлеринде, сизге деп, уллу подарок этип, болушлукъ этейим деп, Кочубеевканы Къарачай район этгенди, берген этгенди. Тоба, тоба, Кочубеевканы кесин бергенди, полялагъа орун алыгъыз да, юйле салыгъыз деп бергенди, алайын айталмам мен. Келгенлеринде вагонла бла алайда тюшюргенле Къарачайны кёбюсюн. Орун алыгъыз былайда деп. Аллах, Аллах, алайда да тюшюргенле. Кесибизни ол организовать этип келген адамла. Андан. Аста, биринчи эшитеме аллай затны. Неме адамла. Сёз ючюн, аланы ичинде Алиев Ракай деп айта эди. Дагъыда талайланы айтып, джене там алай джюрюгенле деп, Хрущёвгъа. В общем, унамадыла алайда къалыргъа, не? Алайда тюшюп къалгъанла, къалгъан къарачайлыла вагонла бла Джёгетей янына келгинчи, джаяу келип, былай вагонланы встречать эте эдиле, Джёгетей янында ёпкелеп. Биз анда степде къалыр ючюн келгенбиз, джерибизге келгенбиз, элибизге келгенбиз деп, келип, бери тюшюп келип къалгъанла. Тоба, тоба, кюрешгенле ол сагъатда ол адамла, ол ангылагъан неме адамла. Тау бизникиди, къачан барсагъыз да, былайда орун алыгъыз, байлыкъ джердеди деп тилеп кюрешгенле, ангылаталмагъанла, в общем. Ол зорлукъ бла кетгенле, барына неме этип, юйлерине келип къалгъанла болгъан бери. Тоба, тоба, тоба. Ма алай, ма алай. Биринчи эшитеме Кочубейни юсюнден, сейир хапар. Эшитмегенме? Эшитмегенме, къарнашым. Кочубейни Къарачайгъа берген этген Хрущёв. Ма алайда миллетни кёбюсюн тюшюрген этгенле. Орун алыгъыз былайда деп. Хар ким сайлагъан джеринде. Алай ол джаяу ызына кетип къалгъанла, не? Кърал помогать этгенди, субсидия этгенди, ишлерге, юй баш бир зат, аллай неме болгъан. Сайлагъан, может, бир талай адам къалгъан эсе да, ким биледи, ну. Да ким биледи, бюгюнлюкде да ала Къарачай тийре джокъду. Андан мында артдан барып орун алгъан бар эсе да, джокъду. Кочубеевкада алай. Вот, ма аллай къыйынлыкъланы ётюп, мында джашап, мында да кърал да оюлду. Энди Карачаево-Черкесия республика болдукъ, Аллах айтса, тынчлыкъ этерик. Машалла. Мындан ары да иги джашарча Аллах этсин, бир-бирибизни барыбыз да ангылап. Бютеу миллетибизни. Хо. Сора энди былайда, Аллахха шукурла, миллетле бир-бири бла ариу джашайбыз, бир-бирибизни ангылайбыз, вроде бы. Иги джашап турабыз, Аллах айтса. Да, сора. Былайда нелле бир джылла бла джашайбыз. Бир-бирибизге бары да келип, черкес да, абаза да, къарачай да, орус да, ногъай да, барыбызны бир-бирибизге кирип, чыгъып, тенглик тутуп джашайбыз биз бу заманлада. Аллах мындан ары да кёп заманланы джукъ юлешмегенлей бир-бирибиз бла ариу джашаргъа, бирча джарашып, бир къол болуп джашаргъа Аллах буюрсун. Кёп адамла тюрлю-тюрлю затланы бир-бирлерине ёчюкдюрюрге излейле, но ала терс этелле. Миллетлени бир-бирине. Биз бир-бирлерибиз бла ариу джашасакъ, ол къадар онглу да, иги да боллукъбуз, барыбыз да бирге. Бютеу миллет, хо. Бирем-бирем тюрлю болсакъ, бир-бирибизге эрши къарасакъ, бизге киши да игилик этерик тюлдю. Ортабай, джаным, а сен ма бусагъатда бригадир болуп, тамада болуп ишлейсе, талай адамла къурулуш ишлени Бютеу республикада атынг махтау бла айтылынады, Гитче Къарачайда да, Уллу Къарачайда. Бусагъатда бир айт, кимле бардыла сени ол ишчилерингде, усталарынгда, сен тамадаса, ненча адам барсыз, башха миллетле бармыла, къалайсыз, не иш этесиз, не иш баджарасыз? Энди мен основной стройка бла кюрешеме. Юй башла этеме основной, адамларымда 10-дан да кёп болгъан болады, аз болгъан болады. Тюрлю-тюрлю иш къурагъаныбызгъа кёре, но иш да хаманда бир кёп болады, бир аз болады. Къралда бусагъатда бу инфляция, ары-бери деген бу къазауат неме бла, всё равно стройкала алай кючлю бармайла. Но биз ишлеп барабыз, тохтаусуз да табабыз хаманда. Бу мени усталарымны ичинде черкес джашла да ишлейле, орус джашчыкъла да ишлейле, бир уллайгъан адамла тюшюп къалгъан да болады, тюрлю-тюрлю. Ну, ишиме не адам керек, мастер керек болгъанына кёре, алама, ишлейбиз, къайдам, бир-бирибиз бла кёл къалды болмагъанлай, чачылабыз, ишлейбиз, бек, къайдам, небиз да бар, алай, машалла, неме, машалла, барады. Башха не айтайым, не хапар айтайым? Да, вот хапар энди ма бусагъатда Къарачайны халиси, халы. Кёресе, атанг да айтып, китапла да окъуп, кинолагъа да къарап, къарачай миллет, малкъар миллет къаллай бир азап чекгенин, къуру биз да тюл, алай, бизнича, чечен миллет, ингуш миллет, къайдам, кимле, къумукъла, кимле болгъан элле ол сагъатда, депортация, калмыкла, сёзден, къаллай бир ачыны сынагъанла. Сен вот джаш адамса, къаллай бир затны сынагъанды, джангыдан къайтарып айтама. Ма бусагъатда миллет, сен билип, сени джаш заманынгда, эм да ма бусагъатда миллет, къарачай миллет, эм да башха миллетле, тенглешдирип бир айт, къалай джашайбыз биз? Бир-бирибизге билек болабызмы барыбыз да? Къайдам, огъесе байлыкъгъа эсибиз кетип, бир-бирибизни табалапмы айланабыз? Энди бусагъатда бу неме, вопросха къарап сёлешсенг, бир-бирине билек болады. Ол уже устареть этген мода болурму? Бери къара, Джеми. Хар ким бусагъатда ол однодневно кесини джумушуна мыллык этип айланады. Ол миллет, бу миллет деп сайланнган кёрюнмейди бусагъатда. Бары да бир-бири бла келишелле, ишлейле, бир затла этелле. Алгъынча былай къарап, бир джерде ишлеп, бир-бирине, бу сеники, бу меники деп къаралгъан джокъ. Хар ким кеси неде таба эсе, алай ишлеп айланады. Сора бу джангы неме да болур, ол модада джашау алайгъа келгенине кёре. Тамбла кюнюнде уллу хайыр киши да, уллу тамбласына, неме, простой ишчиледе ишге чыгъарына почти киши уверен тюлдю. Сора ол ишчиклерине джабышып, заботалары къайгъылы дуния кёбюсюне. Ансы башха тюрлю бир-бирине мындан аман болмасын. Но алгъы джашауун тюз хар кимни немесине кёре къарасанг, рысхысына кёре. Советский замандан эсе, бусагъатдан да намного миллет иги джашайды. Хар арбазда талай машина, кёллерине джетмей хар кимни, ансы джарагъан юйлери, къайдам, кимлени тюкенлери бар, кимлени джерлери бар. Кимни маллары бар. Хар кимни ырысхысы, ишлерге излеген неси да, джюн ишлеген, тюз айтаса, тюз айтаса. Ансы советский заманда бир чаракъ эди хар ким джашауу. Бусагъатда къымылдагъан бир затла эте барады. Ол затла къарасанг, джокъду, джокъ дегенликге, юйюне къарасанг, талай машинасы арбазында середи. Юйю бар, неси бар. О, тарыгъымасын. Намного иги джашайды. Мен ангылагъаннга кёре, ол заманда. Ол заманда социальный справедливость кёбюрек да болур эди бусагъатдан эсе. Но Ма социальный справедливость дегенинге. Социальный справедливость деп адамланы кими ишлерге сюйюп, кече-кюн да санларын тюйюп, къоллары бла полтораэтажный дом ишлесе, неда полуподвальный дом ишлесе, келип ояргъа джете элле. Социальный справедливость болсун деп. И сора алай сыртындан джатып, о, аны осу барды, муну бусу барды деп, ишлерге эрингенлени, бир, къайдам, бир джаман юйчюкде джашагъан, ол иги джашагъаннга кёзю къарап, тил этип, аллайла ол сагъатда бар эди да, ол тюз тюл эди да социальный справедливость деген. Социальный справедливость неде болургъа керекди? Мен ангылагъаннга кёре, ма бу мектебледе окъууда, билим алыуда, Социальная справедливость. А сен, адам джашай эсе, ишлей эсе, къалай джашайды? Анда социальная справедливость боллукъ да тюлдю. Не ючюн? Кёресе, сен санларынгы тюйюп, къаллай юй ишлегенсе, джарашдыра тураса хар затын сёзден. Аны хар бири эталмайды. Эринчекден, ма мен тиширыума, мен да этгенме кёп зат, эр киши ишлени. Ма былай, ийнанныкъ тюлсе, онг бармагъымда 25 хыппилим болгъан. Аллай кино, немем да бар, алгъан этгеним, кёргюзюм. Сёзден айтама. Тюзмю айтама, огъесе? Энди урлама. Хар затны кесини, урлама, алдама, ёлтюрме. Эт. Кёп тюрлю затлары барды, хар заманда да, анда, мында. Социальная справедливость деп ол сагъатда адам джарлылыгъын айтама десе, любой адам аны байлыгъына, къуллугъуна къарамай, любой адам тарыгъыуун айталлыкъ джери бар эди ол сагъатда. Бу сагъатда сен тарыгъа баргъанлыкъгъа, не кесинги джыйып иерик, не табанны берип иерик. Ол аллай деме кетгенди уже историягъа. А, сен ол магъанада айта тураса, мен да башха. Кеси башына закондан да къоркъа, законгъа да сыйына, ишлеп да халас этип айланалла. Энди ол сагъатда, бла бу сагъатда немени орталары алайыракъды. Биз ол сагъатда не билейик? Бир киногъа барыргъа возможность тапсакъ, анга къууана эдик. Бу сагъатда ол юйде, ол къайры сюйсенг ары бар. Сюйсенг, телефонда не зат сюйсенг, тыш къралгъа бар. Сюйсенг, не сюйсенг, ана не. Игит да джашау бу сагъатда. Эркинлик уллуду. Къазауат болмай бир джашасакъ. Кесинги зат этип, барына да башынг джетмесе, къарыуунг джетмесе, ол кесинге терсликди. Къалгъанда кишини терслиги джокъду. Но мен ангылагъан кёре, кърал миллетни излишкачыкъларын сатып алып, миллетге болуша турса, миллетге бек уллу болушлукъ боллукъ эди. Машалла. Но джерлеринден урлукъ алгъанла бир-бир джыллада иги саталла, аламат болуп багъасы. Бир-бир джерледе къазмай къоюп олтуралла. Бери джерлери болмай, учуз болуп. Ма аллай кёзюуледе уллу болушлукъ боллукъ эди. Къайдам, мал къурагъанда, аны да къуратып, джукъ этелмейин. Аны бла да кёп джунчугъанла болалла, удачный джылла болуп сатып, аламат болгъан да болады, но тюрлю-тюрлю бола барады. Рыночный экономия дегенликге, миллетге къралдан аллай поддержкала болса, иги эди миллет. Байыракъ болса, мындан да игирек джашарыкъ эди, къралын да бегирек сюерик эди. Хар ким кеси орналгъан джеринде аягъы бегисе, джерин сакълагъан адетди. А джугъу болмагъан джукъ сакълар акъыл да джокъду, кишиге болушур акъыл да джокъду, хар кимге къарап. Неме этип тургъандан сора, зарланып, зар болуп тургъандан сора башха да джокъду. Ансы, джашау ол заманладан узакъ эди, мен ангылагъаннга кёре. Ол сагъатлада остановкалагъа чыгъып, автобуслагъа сыйынмай, аман шофёр тюшсе, миндирирге унамай, къаллай бир азап чеге эдик ол сагъатда. Голосовать этип, грузовой машинагъа, кабинагъа экеулен олтурсакъ, бир гаишник аллыгъа чыкъса, ол да джаны-джаны талонну тешик этеме да чаб, къаллай затла бар эди ол сагъатда. Энди уа, хар ким арбазда талай машиналары бла джумушларын да этелмейди. Тез сени башларына бош болгъандан сонг. Остановкалада сюрелип, помнить этеме, джаш заманыбызда. Бир аман сууукъ кюн чыкъсанг, кишини алгъынма бир бек инджилей. Къумушдан джюрюйме да, джангы келгенде Къазахстандан ортабай. Къумушда тура эдик, ата-ана юйде. Билеме да, баргъан эдик. Сора алайда Хаппан Дуппур деп тохтагъан джер барды, ол автобусланы, ама эрте заманда. 78-чи джыл келген эдик. Мен да Карачаевскийде ишге джарашхан эдим да, районный больницада. Ишинге да къарамай бара эдим да. Баргъанса талай кере тюбедим. Аллай бир сюе эдинг мени, ол письмола джазгъанынг. Письмоларым юйде къайда эсе туралла, мен сеннге кёргюзтюрме къалай джазгъанынгы. «Здравствуйте, тётя Байдымат», деп. Сени письмоларынг да бизде туралла. Туралла, ту машалла, ту машалла. Алай болгъанына сырап тура эди да, алай джыйылып тура болду. Сора ма ол сууукъда сакълайма, сакълайма. Келсе акъыртын-акъыртын, топпа-толу. Кючден бла бутдан эшик ачханлай, ким болса да сыптырылып бери чыкъгъанлайына. Киреме десенг, шт деп къолунгу да ачды да джапды эшиклени, кетди. Бир хатерсиз дейле ол шофёрла да. Кетип къала эдиле. А сора мен да асыры пунктуальныйден тебирейме къол тутуп. Анда-санда бир грузовой, анда-санда бир москвиччиги, жигуличиги болгъан бола эди. Ол да редко эди. Сора къол тутам, къол тутам. Бир танышла болсала, къарасам, бетлерин бир джанына буруп, къатынлары къатында, бир джанына буруп кетип къала эдиле. Сора бир грузовойгъа минип, шахтагъа дери джетейим. Я до шахты еду, дейди. Хорошо, дейме да. А шахтадан да опять голосую, голосую. И Карачаевскийге ма алай джетейим, эки-юч пересадка этиб. А бусагъатда, машалла, автобусла да джюрюйле, сора энчи кесим да джюрегим джарылыб, Жигули алгъан эм. Жигули бла джюрюйме андан бери ма. Беш машина, джаяу джюрюмейме. Бусагъатда не Жигули керек, зат джокъ, ма газельде чыкъдынг, 5 минутда бир газель джетди, кетди къайры да. Ол да иги. Алай болгъанды, хо, эркин болгъан. Немени помнить этемисе сен, бери кечген сагъатыгъызда? Не зат? Карачаевскде автобусха ишге минсенг, ол кондуктор тегей къатынла: «Ой, карачай бандит», — деб, къалай эте эдиле бизни арасында. Сёлеширге къоймай. Къарачайча сёлешсек, по-русски говорите, дей эди ол бир къатын. Особенно энди мен ол сагъатда Карачаевскден бери ким чыкъгъан, тегей къатынла эдиле, кондукторла болгъан автобуслада. Энди азын-аулакъ алай да этиучен эди. Биз да бандит десе, конечно, джюрегибиз джарылыб, неме эте эдик, огрызаться этген да бола эдик. Ол хыны неме эте эдиле. Да, джашау тюрленип, адамла да башларыны мыйылары, хар кимни энчи къайнайды, мыйылары бир тюрлю. Билмейсе да кимни айтырыгъын. Ма бу республика болгъанлы уа кёп иги заты барды. Ол сёзню бандит деп киши да айтмай, бусагъатда унутулгъан, историягъа кетген. Кесинги джерингде полный хозяин болуп тургъаны, кёлюнг анга немеди, къалай айтайым, уллуду, уже кишиден уялмайса, къоркъмайса, ол сагъатда къарачай деп айтсам, киши айтыр да деп къоркъгъанча, ма алай сабий заманында алай бир эте эдиле. Аллах, Аллах, ма алай эте эдик, хо. Биз элден городха анда-мында бир келе эдик, редкий случай. Ким джюрюте эди ол сагъатда? Не тишинг ауруса, врачха келтире эдиле. Ансы кеси аллынга чыгъып кетген эдинг да, энди родительле билмей, адет джокъ эди да. И кесинг да ол автобусха бир сыйынып келелсенг, ызынга да сыйынып бир барасанг, ой, Аллах, заботанг ол. Тып-тыплама болуп, ой, Аллах, бир машина аллында бурну бла, къалай дейле, пазикми, люазикми? Аны бла да джюрюй эдиле, кабзик дейле. Ха, ол эди аллай. Сора биз андан бери тюшсек а, биз немеге, окъумуш автобус эдик да, сарылагъа. Алагъа бери кёзюбюз къарай эди. Алагъа минип бир остановка, бир остановкагъа барып тюшюп къууана эдик. Сора такси да редко эди. Бир такси тутуп минсенг, 1 сом берсенг, городда тёгерек айландырып келсек, келип махтана эдик элде. Такси бла айландыкъ дей эдик да. Аллай заманла бар эди сагъатда. Бусагъатда самолётла, энди бир кесекден, Аллах айтса, къарачай джигит джашларыбыз космонавтла боллукъла. Аллах айтса, атыбызны айтдырлыкъла махтау бла. Джанибеков деп болгъанда, къалай бир къууаннган эдик, космонавт Владимир Джанибеков. Кёп къарачай, хар ким да. Мен да джазгъан эм. Ариу къарачайлы эсе, айтыргъа болама, къарачайлыма деп. Бек излей эдик алай. Барыбыз да. Энди. Неме, фахмулу миллетбиз, ариу миллетбиз. Бир-бирибизни тутаргъа кюрешген миллетбиз. Энди хар бармакъны, къолну, хар къолну, адамны къолунда беш бармагъы да бирча тюлдюле да, адамланы халлери бир-бирлери дюрген болурла, бир-бирлери зар болурла. Но кёбюсю, миллетни кёбюсю игиди, халалды. Хаманда билегин, къолун тутарыкъды, батаргъа сууда неда джардан бери чыгъарыкъды. Адамла иги адамлалла, ангылагъан адамлалла, окъугъан адамлалла. Энди къарачай миллетни аллай бир немеси барды юсюнде, кесини шарты. Грубыйды, ансы халалды джюреги. Грубый, тюз айтаса. Тенгнге бекди, адамны бек багъалатады. Джууугъун, къонагъын бек багъалатады. Былай грубыйырек сёлешеди аузу, ариу тиллирек тюлдю. Ариу тилли къарачайлыла. Тюз айтаса. Ол джууаш тилди. Кишини алдаргъа эсинде болмагъан амалтын болур, алдап ариу кёрюнюрге. Былай грубыйырекди бизни миллет. Бир къаууму чи-чи-чи деп сёлешелле, башха миллетле. Ариу сёлешип, алдап ашырып иерге. Ол бизде да табыла болурла, но основной былай къарасанг, эртде бир случай айтайым, сёзден сёз айта сора. Эртде бир тиширыуланы миндиреме да джолда попутно. Ногъай къызла эдиле. И Черкесде тюшюрюп кетеме. Къалайдан келе эдинг? Ставрополь джанына келип тура. Сора ала хапар айталла джолда. Бир машинагъа минген эдик да, бочкабызны анда къойгъанбыз да, тюшгенбиз да кетгенбиз, детскийлерибизни да, барысын да анда къойгъанбыз да кетгенбиз. Энди бизге аны къайтарлыкъ тюлдю деп, уллу къыйналалла джолда. Энди тиширыула да Джаш тиширыула тюлле, къайт деб, джыллары келген, под 50 зат болгъанла болдула. Сора мен ол сагъатда джаш адамма, бир 30 лет зат болгъан болур эди меннге да. Алай айтама, къарачайлымы шофёругъуз, дейме да. Хо, дейле. Къарачайлы эсе келтирликди, къалайгъа тюшген эсегиз, тюшюрген эсе, алайгъа келиб сизни излерикди, къоркъмагъыз, дейме да. Хо, келтирмегей элле, деб къоялла. И бир заманда талай ай да кетгенми эди, ай да кетмегенми эди. Мен быланы тюшюрген общага барды, алайда Кавказский бла Ленина мюйюшде. Алайда не эсе бир адамла сирелиб тура эм, алай келиб тохтагъан эм, бири чыгъыб къалады юсюме, ол тиширыуланы таныб, бу дейди да, келеди да саламлашады, мен эсимде да тюл эди, уже унутхан эм. Сен тюз айтхан кёре эм, дейди да, хапар айтады. Мен да, не затмы деб, эсиме тюшюрюб айтхан эм десем, эсингдеми, былай келтиргенинг былай болгъан эди. Былай айтхан эдинг да сен, дейди да, къарачайлы эсе келтирликди деб алай айтхан эдинг да, дейди. А, деб эсиме тюшеди. А не болду, дейме да. Ма ол сен тюшюрюб кетгенден сора экинчи кюн келиб, ма былайдан излеб, бизни табыб бериб кетген, деб алай айтхан эди. Ту машалла, ту машалла. Ногъай тиширыула. Так что, къарачайлы, энди, къайсы миллетде да болур ит, бир ит чыкъмаса, адамны къыйынын ашаб кетерик тюлдю. Да. Табханын берликди, унутуб кетгенин табдырлыкъды, болушалгъанын болушурукъду. Адамны юсюнде, шартларында эм бек огъурамагъан, эм бек сюймеген сыйсызгъа не затны санайса адамны халисинде? Мен эм аманнга нени санайма? Алдагъанны санайма. Ма, мен да. Адам алдамасын да, болумун айтсын. Алдаса, адам талай адамны джунчутхан этеди. Аны сёзю бла ол да башха джерге барады. Бир талай зат бир-бирине кёл къалды болады, не уа тюрленнген этеди хар зат бир-бирине. Алдаргъа керек тюлдю. Болумунг айт да къой, опоздать этдинг. Этерингми келмеди, барын да айт да къой, адам сеннге умут юзюп, дальше не этеринг кеси онг этерча. Алдап адамны инджитген бир да аман затды, уллу гюнах затды, Къуранда да алай айтады дейле, но мен кесим кёлюме келгенча алдагъандан аман затны бирин да билмейме. Огъары Учкуланчы Кечерукъланы Шамшудинни уланы Ортабай бла Байдымат эгечи ушакъ этдиле. Энди, багъалы Ортабай, миллетибизге алгъыш бир айт да, аны бла тамамлайыкъ бюгюн тюбешни. Къор болайым мен санга, бек сюеме сени. Эгечим, сени бла махтанып, сени бла нени да алабыз биз миллетни ортасында да. Аллах сеннге кёп ёмюр берсин, кёп джаша, миллетни, къарачай миллетни кётюресе, башха миллетлени да кётюресе, башха затларгъа къарасакъ, анда-мында хар кимге хапар айтдырып, бек аламат немеле этесе, къууандыраса дунияны. Кинола де. Сора алагъа къарап биз да кёлюбюз къууанады, уллу болады кёлюбюз. Не ючюн болады? Биринчи, эгечим болгъанынга, экинчи, къарачай тиширыу болгъанынга. Башыбыз кёкге джетеди аны юсюнде, конечно. Башха къайдам? Ну, миллетге айтырынгы да айт да, аны бла тамамла. Миллетге аны айтайым, миллетге, ким да миллетине да, юйюне да, джерине да игилик тилейди. Мен да миллетиме игилик излейме, конечно, эм уллу насып неди десенг, юйюню, джерини, къралны ичинде тынчлыкъ, эсенлик джашагъан. Къралны ичинде эм биринчи тынчлыкъ, эсенликни Аллах берсин. Амин. Аны ичинде джерибизге, элибизге Аллах тынчлыкъ берсин. Амин. Но эм немеси барында да Аллахны къолундады. Эм иги тынчлыкъны хар адамны юйюне, ичине берсин тынчлыкъны. Амин, Аллах. Юйюню ичинде тынчлыкъ болмаса, бир джерде да тынчлыкъ джокъду. Немеде, аллай къарачай сёз барды, нарт сёз. Юйюнг бла джау болгъандан эсе, элинг бла джау бол деп. Къалай тюз айтдынг. Юйню ичинде тынчлыкъ болса, юйню ичинде бары бир-бирин ангыласа, къалгъан джерде да адамла орун ала барлыкъла. Аны ичинде миллет юйюрюнюп, бир-бирин да теплемей, сатмайын, былай байлыкъгъа, ырысхыгъа, ашха кёзлери къарап, бетсизлик да этмейин, бир-бирлерин тутаргъа, аны излейме, тутсала. Нек десенг, кёп адам бирлешип, бир-бири бла тенглик, игилик, тюзлюк тутса, бир-бирине кёп хайырлары тиерикди. Бирем-бирем адам кючлю болуп кетелмейди. Кёп адам болуп, кючлю болуп бир-биринги тутсанг, ол кючню ичине бир адам да кирип, бир затны бузаллыкъ тюлдю. Биз да иги болуп, онглу болуп неме этсек, джер-джерде кёпле да бизге къошулурла. Андан да кёп болурбуз. Мени тилегим алай. Барыбызгъа да Аллах тынчлыкъ, игилик берсин. Джимми, ма былай хаман келиб, къууандырыб, биз да сеннге хаман да барыб туралмайбыз. Бу кёб джылланы былай джашаргъа Аллах буюрсун. Халкъны къууандыра, кёллерибизни иги эте, сеннге къууана джашаргъа Аллах бизге да буюрсун. Сени да кёб этсин Аллах, ёмюрюнгю узакъ этсин. Юйдегинги барын да къууанчларын, игиликлерин кёрюб, барысын да кесинг излегенча болургъа Аллах этсин. Биз да хаман да игилигинге, къууанчынга да бара, бир-бирибизни мындан ары да былай джашай барыргъа Аллах буюрсун. Ортабай, мен да сени юйдегинге, юй бийченге, Аллах айтса, къызынга, джашынга, туудукъларынга, киеуюнге, я Аллах, джууукъларынга, тенглеринге, хоншуларынга теджеген насыб юйлеринде кёрсюнле. Ол не затды? Саулукъ-эсенлик, саулукъ-эсенлик барысына да. Амин, Аллах. Бир-бирин билиб джашагъан, бир-бирине билеклик этиб, бир-бирине керек кюнде табылгъан джууукъла, хоншула, ол кертили адамлыкъды. Ой, мени хоншуларым бары да бек иги адамла. Салам Байдыматдан алагъа. Охо, саламынг узакъ болсун. Джимми десенг, танырыкъ болмазла. Сени эшитселе, бек неме этерикле. Къууанныкъла. Энди былай болсачы, ушайбызмы, джамагъат? Не? Ма сабийлик замандан бери алай сюеди. Ийнаныб, тюз письмола джаза эди Къыргъызстаннга. Сабий, второй, третий класс, къайдам, къалай эди. Джаза билген тебреген заманында джазыб башлагъан эди, но. Сау бол. Юйдегингден къууан. Биргелей, биргелей сени къууандыраса барыбызны неден да, Джимми. Так что. Джимми, Джимми, Джимми.